Udah dandan cantik, mau acara di sekolah, tiba-tiba hujan es mengerikan. Hari ini kita mau ngomong anak. Peringatan hari anak. Nengok sini. Rumah laut. Melangkah. Bisa mengatasi kekurangan hidangan dengan cepat. Menunya variatif loh. Pokoknya full service. Kita tinggal tidur manis, terima tamu, semua pelayanan. Sarah, pakai kebaya hari dalam rangka apa nih kayak sekolah kai? Nggak tahu. Hari anak nasional loh, Mong. Hidup sini, hidup sini. Hari anak nasional. Mana bajunya? Wow, pakai emas. Emas besar ini, teman-teman. Hidup sini. Nah.